Hai semua, apa kabar? Saya berharap kita semua sentiasa dalam keadaan yang sehat. Okay, boleh saya tahu siapa yang first time hadir kebaktian online kita pada malam ini? Kalau ada yang first time, anda boleh terus memperkenalkan diri anda ataupun bagi tahu dari mana gereja mana ataupun berasal dari mana di ruangan komen di bawah. Saya percaya kawan-kawan sebentar tadi juga sudah melihat pengumuman. Kalau lupa boleh rewind balik ya. Kalau ada media sosial, boleh juga add kami di Instagram, Facebook dan juga YouTube. TikTok, sorry, tak ada TikTok. Sorry ya. Baik, tanpa membuang masa, tim Pressionership pun sudah menunggu. Mari saya bawa kita di dalam doa pembukaan. Haleluya Bapa di syurga. Tuhan, pada malam ini Tuhan, kami ingin serahkan kebaktian kami pada malam ini Tuhan. Melalui YouTube ini ya Tuhan, kami ingin serahkan semuanya, baik Pastor Kevin yang akan berkhotbah sebentar nanti ya Tuhan, baik juga tim Pressionership, dan kami ingin juga serahkan semua jemaat-jemaat khasnya muda-mudi pada malam ini ya Tuhan. Kami ingin serahkan semuanya dalam tangan-Mu agar Kau terus memberkati kami, dan kami juga akan terus terbuka mempelajari sesuatu daripada firman-Mu ya Tuhan. Tuhan, inilah kami Tuhan, generasi muda Tuhan, anak-anak muda-mudi Tuhan, siap ingin mendengar dan menyertai kebaktian pada malam ini. Di dalam nama-Mu Tuhan, kami serahkan semuanya dalam tangan-Mu. Haleluya, amin.
Tuhan itu sanggup melakukan segala perkara. Haleluya. Tuhan sanggup, tak pernah gagal. Ya Tuhan perkasa, jauh melebihi segala yang ku minta. Dia telah kerjakan dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup. Tuhan ada di pihak kita. Dia buka jalan, jauh melebihi segala yang ku harap. Dia telah kerjakan dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup. Bersamanya Dia kau menjaga, tak kau meninggalkan, tak kau meninggalkan. Dan tangannya kan terus menjaga, tak kau pernah gagal, tak kau pernah gagal. Dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa
Hai, Shalom semua jemaat, youth yang ada di dalam rumah maupun kamu sedang bersama dengan keluarga pada saat ini. Jadi pada kali ini kita ingin belajar firman Tuhan daripada Lukas 18 ayat yang ke-9 hingga yang ke-14. Lukas 18 ayat 9 hingga yang ke-14. Jadi sebelum itu, mari kita berdoa terlebih dahulu. Saya akan pimpin kita di dalam doa. Segala puji, hormat dan syukur kami ya Tuhan, sebab Engkau baik. Dalam kehidupan kami, Engkau ingin mengajar kami erti tentang kehidupan sebagai seorang Kristen. Apakah tujuan hidup kami ya Tuhan? Semua telah direncanakan oleh Tuhan. Oleh sebab itu kami menyerahkan diri kami, keluarga kami, agar Engkau juga Tuhan terus memperhatikan kehidupan kami Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Ya, thank you semua MC dan Present Worship Team yang telah memimpin kita dalam pujian dan penyembahan. Jadi pada kali ini kita ingin melihat kembali tentang apa yang dikatakan di dalam Lukas. Apa yang telah kita pelajari selama ini, apakah ianya sesuai dengan kehidupan ataupun sesuai dengan iman dan kita dapat bertumbuh ataupun tidak di dalam bahagian ini. Oke, jadi kita lihat dan di sini ada perbandingan. Oke, di sini ada perbandingan di antara orang Farisi dan pemungut cukai. Jadi pada kali ini tema firman Tuhan kita yaitu adakah saya layak? Adakah saya layak? Saya ingin bertanya kepada saudara yang sedang bersama dengan dalam ibadah online kita. Adakah kamu layak untuk diperhadapkan dengan Tuhan? Pernahkah kita bertanya dengan diri kita sendiri, adakah kita layak untuk menerima Tuhan? Ataupun adakah kita layak untuk berdiri di hadapan Tuhan? Adakah kita layak untuk menyampaikan firman Tuhan? Kelayakan tersebut adalah merupakan satu authority yang sebagaimana harus kita dapat ataupun kita perolehi daripada seseorang yang memberi mandat kepada kita ataupun yang ada authority kepada kita untuk kita dilayakkan. Siapakah yang memberi kelayakan tersebut? Siapakah yang melayakkan kita untuk berdiri di hadapannya? Sudah tentu Tuhan Yesus. Sebab Tuhan telah mati bagi kita 2000 tahun yang dulu. Dan dia telah bangkit dan hidup kembali bagi kita dan memberi kita satu kepastian bahawa kita telah dilayakkan untuk berdiri di hadapannya sekiranya kita percaya kepada Tuhan kita percaya kepada Yesus sebagai Tuhan dan juru selamat kita. Jadi pada kali ini kita melihat di bahagian Lukas, apa yang diperkatakan di sini adalah merupakan satu perumpamaan tentang orang Farisi dengan pemungut cukai. Oke, di sini ada perbandingan di sini nanti ya. Jadi di ayat yang ke-9 menyatakan dan kepada beberapa orang menganggap dirinya benar dan memandang rendah semua orang lain. Oke, di bahagian yang ke-9 dan kepada beberapa orang yang menganggap dirinya benar dan memandang rendah semua orang lain. Oke, nah melalui ayat yang ke-9 ini Yesus mengambil satu perumpamaan. Dikatakan Yesus mengatakan perumpamaan ini ada dua orang yang pergi ke bait Allah dan berdoa. Seorang adalah Farisi dan seorang lain pemungut cukai. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dan hatinya begini. Ya Allah, aku mengucap syukur kepadamu karena kamu tidak sama seperti orang lain. Bukan perampok, bukan orang alim, bukan penzina, dan bukan juga seperti pemungut cukai ini. Aku berpuasa 2 kali seminggu, aku memberi persepuluhan dari segala penghasilanku. Tetapi pemungut cukai itu berdiri jauh, bahkan tidak berani mengadah ke langit, melainkan memukul diri dan berkata, Ya Allah, kasihanilah aku orang berdosa ini. Aku berkata kepadamu,
orang ini pulang ke rumahnya sebagai orang yang dibenarkan Allah dan yang lain itu tidak. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri, dia akan ditinggikan. Siapakah yang melayakkan kita untuk berdiri di hadapannya? Siapakah yang meninggikan kita? Adakah kita sendiri yang meninggikan diri kita ataupun Tuhan yang meninggikan kita? Kita diberi satu pilihan. Yang mana satu kamu pilih? Kamu ditinggikan, maksudnya kemanusiaan itu meninggikan kamu, ataupun ya biar Tuhan yang meninggikan kamu. Di sini kita boleh memilih satu pilihan. Sama ada kita mau menjadi orang Farisi ataupun si pemungut cukai itu. Tapi sebentar ya, sebelum kamu membuat pilihan. Di sini saya mau membawa kita melihat ada beberapa hal yang harus kita perhatikan. Bagaimana karakter orang Farisi dan si pemungut cukai. Si pemungut cukai. Terlebih dahulu saya ingin memberitahu kita. Nah, si pemungut cukai ini adalah orang Kristen. Okay? Kalau kita digambarkan adalah orang Kristen yang selalu pergi gereja, yang tidak pernah putus-putus pelayanan, yang selalu memberi persembahan, yang selalu memimpin pujian ataupun berkhotbah, yang selalu apa yang dia buat, apa saja perkara-perkara rohani, apa saja perkara-perkara yang baik, yang di gereja, yang orang lihat, wow. Contoh, saya ambil contoh. Wow, tengok Daniel Matthew, dia tidak pernah putus-putus pun pergi gereja. Tidak pernah miss dia pergi gereja. Apa saja yang pastor buat, camp dia pergi. Leadership camp dia pergi. Hari keluarga dia pergi. Dia tidak pernah tinggal sekalipun. Buat mission dia pergi. Tidak pernah Daniel ini tinggal. Bagus betul. Inilah anak yang kukasihi. Wow, sangat bagus. Ya, bagus, memang bagus. Di mata manusia itu sangat bagus. Tapi apa yang terjadi di sini adalah kita melihat apakah hati yang tertanam di Daniel. Kita tidak tahu, sebab kita manusia. Tetapi Tuhan tahu. Sebab itu Tuhan memberi satu pandangan yang jelas, perumpamaan yang jelas, bahwa daripada isi hati, dari isi hati si orang Farisi itu pun sudah memadai apakah karakter yang tercatat di dalam orang Farisi tersebut. Nah, contohnya Daniel. Tengok si Crystal itu, dia tidak pernah pergi gereja. Jarang betul dia pergi gereja. Tengok dia pelayanan, dia selalu miss. Tengok dia tuh macam ni macam tu, dia selalu mengomel. Tetapi dia, tengok saya selalu pergi gereja. Saya tidak pernah terkecuali pun saya tidak pernah pergi gereja. Saya selalu setiap hari saya mau pergi gereja. Wah, semacam tu. Ada kesombongan di sana, betul? Ada kebongkakan di sana, betul? Jadi, adakah itu sifat yang seharusnya kita tanam ataupun tidak? Nah, kita jawab sendiri. Sekiranya ada di antara kita yang menanam sikap yang sedemikian, kamu melebih-lebihkan diri kamu berbanding dengan orang lain. Contoh, tengok saya handsome berbanding dengan ngot. Contoh macam tu. Okay, kita membuat perbandingan. Who are we? Siapakah kita dapat membandingkan ciptaan Tuhan? Contoh, saya pun ciptaan Tuhan, dia pun ciptaan Tuhan. Siapakah kita dapat membandingkan ciptaan Tuhan yang luar biasa ini? Who are we? Kita pun sama ciptaan Tuhan. Ya. Di sini kita perhatikan bahawa sikap yang seperti ini, kita tidak boleh membanding-bandingkan diri kita dengan orang lain. Apa yang ada pada kita, apa yang Tuhan telah beri kepada kita, bersyukur kepada Tuhan. Mungkin Tuhan telah memberi kamu satu wajah yang baik, yang handsome, yang cantik. Wah, puji Tuhan. Mungkin Tuhan telah memberi kamu satu talenta yang baik, yang bagus. Ya, puji Tuhan. Ini yang harus kita lakukan. Okay? Supaya kita dapat dilayakkan berdiri di hadapan Tuhan. Kita harus belajar daripada orang pemungut cukai itu tadi. Dia merasa dia tidak layak berdiri di hadapan Tuhan. Kenapa? Sebab dia merasa dia orang berdosa. Dia merasa dia tidak
bagus, okay? Sebab dia pemungut cukai. Okay? Nah, apa yang kita dapat pelajari daripada si pemungut cukai ini tadi adalah apabila kita merasa tidak layak, apabila kita merasa kita tidak sanggup, artinya kita perlu bergantung dengan orang yang boleh melayakkan kita untuk terus hidup dan maju. Bukan kita terus down. Saya tidak pandai. Sorry pastor, saya tidak pandai. Bukan macam tu. Tetapi kita merasa kita tidak pandai, sebab itu kita harus belajar untuk terus berdiri di hadapan Tuhan. Bayangkan kalau orang pemungut cukai itu tadi, dia tahu dia tidak layak. Kenapa dia mau pergi gereja juga? Sebab dia masih melihat bahwa Tuhan adalah satu sumber harapan yang dia harus pergi. Contoh, kita adalah orang berdosa. Semua kita adalah orang berdosa. Semua kita adalah orang yang tidak pandai melayani. Semua kita adalah orang yang tidak mampu dan semualah kita banyak kelemahan. Tetapi dengan kelemahan kita itu, adakah kita contoh pada masa sekarang kita sangat memerlukan media team di dalam membuat syuting video, edit video, semua macam tu. Pastor, saya tidak dapat tolong kamu, pastor. Kenapa tidak dapat? Sebab saya tidak pandai di dalam bahagian itu. Terus tidak dapat. Terus give up. Okeylah, saya faham. Saya tidak kisah dengan bahagian itu. Saya suka. Tetapi sikap yang seperti itu membuatkan kita tidak dapat maju dan berdiri di hadapan Tuhan. Kenapa? Sebab kita sudah lemah. Masih juga kita bergantung dengan kelemahan kita, bukan bergantung kepada Tuhan sebagai seorang yang boleh mendukung kita supaya kita lebih kuat, lebih mendalam, lebih mencintai Tuhan dengan lebih, dan kita berpaut kepada Tuhan. Amin, saudaraku. Nah, pada waktu ini juga dalam pandemik, contohnya kan macam kita bersekolah. Cikgu, saya tidak pandai buat soalan matematik ini. Terus kita diam macam itu saja kah? Tidak kan? Sudah tentu kita datang, kita bawa kepada cikgu macam mana buat ini, saya tidak pandai. Dan cikgu akan membantu kamu bagaimana untuk menyelesaikan masalah itu. Begitu juga dengan kehidupan kita. Tuhan, saya orang berdosa, saya tidak mampu, saya tidak layak berdiri di hadapan Tuhan. Bagaimana saya untuk berdiri di hadapan Tuhan supaya saya dilayakkan? Of course kita datang kepada Tuhan. Bukan kita terus berdiri diam, terus saya tidak pandai, saya tidak mampu, saya tidak layak berdiri di hadapan Tuhan. Kita tidak mau maju. Kita tidak mau datang ke gereja. Kita terus rasa down, dan daripada saat itulah siapa yang dapat tolong kita? Saya suka menggunakan satu ilustrasi yang seperti ini, satu gambaran yang mungkin dapat memberi satu penjelasan kepada semua kita. Contoh, kaki kita waktu kita berjalan di tanah ataupun di somewhere else, kita berjalan, tiba-tiba terpijak tahi anjing. Contoh, contoh kita macam tu kan, tahi anjing. So apa yang kita buat? Kita tahi anjing. Okeylah, tak apalah, jalan saja. Kita terus bawa dengan tahi anjing. Kita tidak mau buang dia. Adakah itu sikap kita? Ataupun kita macam, tahi anjing, terus kita cari air, kita mau cuci dia. Kan? Kita masih bergantung dengan air untuk terus mencuci tahi anjing itu. Begitulah kehidupan kita sebagai seorang Kristian. Seperti mana yang diperjelaskan di sini, kita masih bergantung dengan Tuhan supaya kita dilayakkan untuk berdiri di hadapan Tuhan. Oleh sebab itu saudara-saudaraku, jangan kita pernah menyendiri dengan keadaan ataupun apa yang berlaku dengan kelemahan kita. Ketidakmampuan kita membuatkan kita rasa tidak layak, tidak mampu. Itu biarkan dia menjadi positif, jangan menjadikan dia negatif. Think positif dengan apa yang berlaku. Satu lagi saya ingin memberitahu kepada kita bahawa dalam hiking kan, orang selalu bagi tahu, tengok dia tu dia tidak selalu exercise. Tengok dia tu dia tidak pandai. Tengok dia tu dia slow betul. Tapi terus kita tengok slow. Tapi kamu tahu apa yang saya buat di dalam ministry hiking ini? Apa yang saya selalu lakukan adalah it's okay.
Kalau ada orang baru yang bersama dengan saya, tidak apa, jangan kamu ikut rentak kami yang selalu pergi. Saya kata, kamu ikut apa rentak yang kamu selalu buat, dan terus maju dan terus maju. Saya memberi dia satu harapan supaya dia terus maju, okay? Supaya dia tidak rasa hampa. Tengok saya tidak mau lah hiking dengan Pastor Kelvin lagi. Kenapa? Dia terlalu laju. Dia tidak boleh diharapkan untuk membantu saya. So, contoh yang macam tu. Okay? Saya tidak mau ada perkataan macam tu. Tapi saya mau bahawa dia terus maju di dalam terus hiking macam tu. Supaya dia mencapai satu jawapan yang sesuai. Begitu kehidupan kita. Okay? Kita belajar daripada si pemungut cukai itu tadi. Dia merendahkan diri dia untuk berdiri di hadapan Tuhan. Dia tidak sanggup, dia merasakan tidak layak. Tetapi di sini Tuhan kata, Tuhan yang telah melayakkan dia. Di ayat yang ke-14, aku berkata kepadamu, orang ini pulang ke rumahnya sebagai orang yang dibenarkan Allah dan orang lain itu tidak. Itu menunjukkan kepada orang Farisi itu. Wow. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri, dia akan ditinggikan. Let's say satu contoh, kita selalu war-warkan apa yang kita lakukan, achievement kita. Kita selalu memberitahu, tengok saya sudah dapat A+, wow, puji Tuhan, so macam tu. Tengok saya, ini membuatkan kamu inginkan, kamu mau orang puji kamu. Wah, bagus betul lah dia ni. Ya, kita memang ada satu keinginan yang seperti itu. Kita memang mau. Tetapi, what if kalau kita macam ni ya, kalau ada di antara kita sikap macam ni, itu lebih terpuji lagi. Kenapa? Contoh, saya tidak, contoh saya sendiri kan, right? Di media sosial saya hanya post, tengok macam tu saja. Wah, bagus. Thank you Tania semua. Thank you sebab mendoakan saya semua macam tu. It's okay. Done. Saya tidak perlu pamerkan, saya dapat A+, saya dapat tawaran di universiti Melaya, saya dapat pergi overseas, semua macam tu. Tak perlu, tidak penting untuk mencatatkan hal itu kepada orang lain. Kita tidak tahu adakah apa yang kita katakan itu dapat memburukkan ataupun membuatkan orang lain tersandung ataupun berdosa ataupun apapun berlaku. Tetapi sekiranya kita be humble, okay? Kita merendahkan diri kita di hadapan Tuhan. Sekiranya ada orang tanya, baru kita memberi, bro, berapa kamu punya keputusan SPM? Oh, saya dapat A+ saja. Wah, puji Tuhan karena berkat daripada dia juga, dan saya percaya semua kita sangat diberkati semua macam tu. Dan itu result bukan hanya sebagai keputusan, tapi kita terus berusaha dalam apapun yang berlaku. Okay? Kita terus memberi satu dorongan kepada orang. Jangan membuatkan satu kata yang membuatkan orang lain rasa tidak selesa dengan kita. Amin, saudaraku. Jadi terus kita belajar merendahkan diri kita dalam keadaan apapun yang berlaku. Dan saya percaya semua kita terus belajar dan terus mendorong di antara satu sama lain dalam apapun yang berlaku di sekeliling kita. Jadi mari saya membawa kita di dalam doa dan saya akan pimpin kita. Segala puji, hormat dan syukur kami ya Tuhan. Terima kasih atas kesempatan ini dan kami menyerahkan masa dan waktu ini ke dalam tangan Engkau. Biar Engkau Tuhan berbicara terus di dalam kehidupan kami, dalam melakukan hal-hal dari hari ke hari kami ya Bapa. Dan kami juga Tuhan belajar bagaimanakah kami harus dilayakkan adalah kami harus direndahkan dan kami harus merendahkan diri kami supaya kami mampu dan layak berdiri di hadapan Engkau Tuhan. Tuhan, terima kasih atas segala kebaikan dan kemurahan Tuhan dalam kehidupan kami. Berkati kami ya Tuhan, berkati fellowship kami ya Tuhan sepanjang online ini, dan kami percaya bahwa Engkau Tuhan yang baik yang selalu mengajar kami. Tuhan, ajar kami mendengar dan pelaku firman Tuhan yang setia. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jadi thank you, Tuhan memberkati. Amin.
Wah, terima kasih Pastor Kevin atas firman Tuhan yang telah diberikan. Saya berharap kita semua akan terus dibangunkan iman melalui firman Tuhan tersebut. Baiklah, sampai di sini sahaja kebaktian kita pada malam ini. Kita jumpa di minggu hadapan di tempat dan waktu yang sama. Bye, see you next week. Thank you.